מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה דף י"ח עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד, אמר רבי יוחנן, גדולה תשובה שמקרעת גזר דינו של אדם. איך געוואלט מחדש זיין א מורא'דיגע זאך. א מענטש קען מאכן תשובה ווען ס'זאל נאר זיין, און דאס וועט אים העלפן פאר יעדע גזר דין וואס איז שוין גע'חתמ'ט אקעגן אים, קען ער מיט דעם צערייסן. גדולה תשובה, תשובה איז אזוי גרויס, שמקרעת גזר דינו של אדם. די גמרא פרעגט איין מינוט, איז דאס א גאנצע יאר? ווי די גמרא פארשטייט אזוי, עשרת ימי תשובה, דא זענען מיר מסכים, אוודאי עשרת ימי תשובה האט א מורא'דיגע כח, א מענטש מאכט תשובה, ער נעמט זיך אונטער פאר די קומענדיגע יאר, אוודאי מיט דעם קען ער פועל'ן. אבער סתם א גאנץ יאר, א מענטש האט א גזר דין אקעגן אים, זאל ער קענען גיין און מאכן תשובה, און דורך דעם זאל אלעס ווערן צעריסן? זאגט די גמרא ניין, איך האב כמה מקורות אז דאס איז לכאורה נישט אזוי. ווי די גמרא האט פארשטאנען, א גאנץ יאר וואס איך קען יא טון, איז ביי א ציבור. כ'האב א ציבור וואס זיי האבן א פראבלעם, און זיי גייען מאכן תשובה, זיי נעמען זיך אונטער, זיי ווערן איינס, זיי מאכן תשובה, זיי קומען נענטער צום באשעפער, זיי קענען טאקע פועל'ן. אבער סתם א יחיד זאל קענען אינמיטן יאר קומען מאכן תשובה און צורייסן א גזר דין, אויף דעם האט די גמרא געזאגט ניין, דאס זענען מיר נישט מסכים. און מיט דעם זאגט די גמרא, לאמיר אנהייבן די צווייטע שורה פון אויבן, זאגט די גמרא, וגזר דין דיחיד תנאי היא זאלסטו וויסן, באמת צו א גזר דין, צו א יחיד קען עס צורייסן צו נישט דורכן יאר, ס'איז א מחלוקת תנאים. די גמרא זאגט אזוי, דתניא, היה ר' מאיר אומר, ר' מאיר פלעגט זאגן אזוי, שניים שעלו למיטה וחוליין שווה, כ'האב צוויי מענטשן, זענען אריינגעפאלן אין בעט, ביידע זענען קראנק, די זעלבע מחלה, די זעלבע שפיטאל, די זעלבע דאקטער, אלעס די זעלבע זאך. וכן שניים שעלו לגרדום לידון, צוויי מענטשן קומען אין משפט, א משפט אויפן לעבן, ביידע האבן די זעלבע זאך, ודינן שווה, זה ירד וזה לא ירד, איינער ווערט געזונט, די אנדערע ווערט נישט געזונט, זה ניצל וזה לא ניצל, איינער ווערט געראטעוועט פונעם דין, די אנדערע נישט. וויל איך פארשטיין דא איין מינוט, מפני מה זה ירד וזה לא ירד, זה ניצל וזה לא ניצל, פארוואס איינער געווארן געזונט און די אנדערע נישט? לגבי די דין, איינער געווארן געראטעוועט, איינער נישט. נאר וואס? זה התפלל ונענה, וזה התפלל ולא נענה. די איינער וואס האט געדאווענט, זיין תפילה איז אנגענומען געווארן, די אנדערע האט געדאווענט אבער זיין תפילה איז נישט אנגענומען געווארן. איך מוז מסביר זיין מפני מה זה נענה וזה לא נענה, פארוואס איינער'ס תפילה איז יא אנגענומען געווארן און די אנדערע נישט. נאר וואס זאגט ר' מאיר, זה התפלל תפילה שלימה נענה, דער וואס האט געדאווענט א ערליכע תפילה, ווי רש"י זאגט בכוונה, איז זיין תפילה איז אנגענומען געווארן, מה שאין כן וזה לא התפלל תפילה שלימה לא נענה, זיין חבר וואס ער האט נישט געהאט קיין תפילה שלימה, ס'האט אים געפעלט אין די כוונה, אויב אזוי איז זיין תפילה נישט אנגענומען געווארן. איז וואונדערסט זיך דא, כ'האב צוויי חברים, איינער געווארן געזונט די אנדערע נישט, איינער איז ניצל געווארן די אנדערע נישט, תירוץ איז, די תפילה איז געווען אנדערשט, איינס איז געווען א תפילה מיט כוונה, ס'איז געווען א תפילה שלימה איז ער געראטעוועט געווארן, די אנדערע זיין תפילה איז געווען עפעס א שוואכערע מעשה, אויב אזוי איז ער נישט געראטעוועט געווארן. רב אלעזר אמר רב אלעזר זאגט ניין, כאן קודם גזר דין, כאן לאחר גזר דין. די חילוק נאר דא איז, ווען איז געווען דער שטעמפל? די גזר דין איז שוין געווען א גזר דין אויף דעם, אדער ניין ס'איז געווען פארדעם? אויב ס'איז געווען פארן גזר דין, דעמאלטס אוודאי מיטן תפילה, מיט דעם קען איך אויפטון. אבער איינמאל ס'איז שוין געווען א גזר דין, און יעצט גייסטו קומען דאווענען, יעצט ביסטו שוין צו שפעט. איז קוקסט מיר דא אן צוויי חברים, ראובן איז געראטעוועט געווארן, שמעון איז נישט. תירוץ איז, ווייל ראובן איז נאך געווען פארן גזר דין, איז זיין תפילה געקומען באצייטנס, מה שאין כן שמעון ער איז שוין געווען צו שפעט. איז זעה איך דא די מחלוקת, קען א מענטש פועל'ן דורכ'ן יאר, מיט'ן תפילה קען ער גיין צורייסן זיין גזר דין צו נישט? איז אוודאי זעסטו לפי רבי מאיר יא, מען קען צורייסן די גזר דין. מה שאין כן לפי רבי אלעזר ניין, דו ביסט שוין צו שפעט, אז ס'איז שוין געווען א גזר דין זאלסטו וויסן קענסט שוין מער נישט צורייסן. רבי יצחק אמר אבער רבי יצחק זאגט, מיר האבן שוין פריער געלערנט, יפה צעקה לאדם, בין קודם גזר דין, בין לאחר גזר דין. זאלסטו וויסן, א תפילה, יפה צעקה, פאר א מענטש, אייביג, געב נישט אויף, אל תתייאש מן הרחמים, יפה צעקה לאדם, בין קודם גזר דין, און בין לאחר גזר דין. איז פרעגט די גמרא יעצט וגזר דין דציבור מי מיקרע? איין מינוט, אונז האבן דא געמאכט א חילוק און זאגן אזוי, ביי א יחיד א גאנץ יאר, אויף אים קען מען שמועסן, אבער א ציבור, אוודאי זיי קענען צורייסן א גזר דין. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? וגזר דין דציבור מי מיקרע? והא כתיב אחד אומר איין פסוק זאגט אונז כבסי מרע לבך ירושלים, רייניג דיך אויס, האסט עבירות, כבסי, רייניג דיך אויס מרע פונעם שלעכטנס, מאכסט תשובה. וכתיב, און ס'איז למעשה דא נאך א פסוק, וואס די צווייטע פסוק זאגט אונז, כי אם תכבסי בנתר, עסט זיך גיין אויסוואשן מיט א ברעט, ותרבי לך בורית, עסט נוצן זייף, זאלסטו וויסן, נכתם עונך לפני, דיין פלעק פון דיין עבירות, דאס בלייבט פאר מיר, דיין תשובה וועט נישט עכטיג אויפטון, דיינע פלעקן, דיין שמוץ, דאס וועט אייביג בלייבן. איז איין מינוט, איך האב דא צוויי פסוקים וואס זאגן ממש איינס פארקערט פונעם צווייטן. איין פסוק זאגט אונז יא גיי מאך תשובה, כבסי מרע לבך, און די אנדערע זאגט אונז ניין, אפילו דו האסט יא געמאכט, עסט נוצן דעם בעסטן וועג זאלסטו וויסן, נכתם עונך לפני. נאר מוז מען פארענטפערן מאי לאו, כאן קודם גזר דין, און פארדעם ווילאנג דו שטייסט פארן גזר דין, אוודאי וועסטו קענען מאכן תשובה און דיין תשובה וועט אויפטון, אבער כאן לאחר גזר דין, דא רעדט מען לאחר גזר דין, איז פאר דעם זאגט מען די פסוק, דיין פלעק העט בלייבן, עסט קענען גארנישט אויפטון דערמיט. איז זעה איך דאך פון דא אבער, אז אפילו ביי א ציבור, מען רעדט דאך דא כבסי מרע לבך ירושלים, מען רעדט דא צו א ציבור, און די פסוק זאגט אונז, אז לאחר גזר דין זאלסטו וויסן פארן ציבור שוין צו שפעט, יעצט קענסטו נישט מאכן תשובה, דיינע פלעקן דארף אייביג בלייבן. אויב אזוי איין מינוט. ביז יעצט האט מען געזאגט מיט א שטארקייט, א ציבור קומט צוזאמען, זיי מאכן תשובה, אוודאי קענען זיי צורייסן גזר דין. לכאו' דא פונעם פסוק איז משמע ניין, אז לאחר גזר דין, יעצט איז שוין צו שפעט. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס טוט זיך דא? זאגט די גמרא לא, אידי ואידי לאחר גזר דין, אוודאי ביידע פסוקים רעדן זיך לאחר גזר דין, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, א ציבור זיי קענען אייביג גיין פועל'ן, אפילו לאחר גזר דין. איי, איין פסוק זאגט דאך למעשה די ציבור קען אויך גארנישט אויפטון, ולא קשיא. כאן בגזר דין שיש עמו שבועה. נאך א מדריגה. ס'איז דא א גזר דין וואס מיט דעם איז דא א שבועה אויכעט, אויף דעם זאגט מען די פסוק זאלסטו וויסן אויף דעם קענסטו גארנישט טון. נכתם עונך לפני. דאס איז אבער נאר ווען עס קומט מיט א שבועה. אבל, אן עבירה, א גזר דין וואס קומט נישט מיט א שבועה, אז דו ביסט א ציבור, אוודאי קען מען יא פועל'ן, מען קען אלעס איבערדרייען לטובה. איז נאכאמאל זאגט די גמרא ולא קשיא, כאן בגזר דין שיש עמו שבועה, כאן בגזר דין שאין עמו שבועה. זאגט די גמרא כדרב שמואל בר אמי, דאמר רב שמואל בר אמי ואמרי לה אמר רב שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מנין לגזר דין שיש עמו שבועה שאינו נקרע, ווי זעט מען אזא זאך אז א גזר דין וואס קומט מיט א שבועה, דאס דאס קען מען נישט צורייסן. זאגט ער שנאמר ווייל איך האב א פסוק, איך וועל דיר ווייזן די פסוק זאגט אונז ולכן נשבעתי לבית עלי ומתכפר עון בית עלי בזבח ומנחה, די קינדער פון עלי, מחני און חפני, זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, זיי האבן מבזה געווען קדשים, זיי האבן סתם ארומגעכאפט דארטן פון קדשים פלייש, זיי האבן געלאזט יולדת ווארטן, איז דער אייבערשטער זאגט זיי אזא חילול השם האסטו געמאכט דא אין משכן שילה, דיינע קינדער זאלן זיך אויפפירן אזוי, ס'איז דאך ממש א חילול השם, דער אייבערשטער האט געזאגט זאלסטו וויסן, ולכן נשבעתי לבית עלי, פאר אים, פאר זיינע קינדער לדורי דורות, זיי אלע וועלן פרי שטארבן, און זאלסטו וויסן נישט דא קיין עצה אויף דעם, ומתכפר עון בית עלי בזבח ומנחה, זאלסט נישט מיינען עס קען יעצט קומען, אה כ'וועל ברענגען קרבנות, זבח, מנחה, און מיט דעם וועל איך עס אוועקווישן, זאגט דער אייבערשטער ניין, אזא עוולה, אזא חילול השם, דאס קענסטו נישט מתקן זיין. זאגט די גמרא אמר רבא זאגט רבא, בזבח ומנחה אינו מתכפר, זאלסטו וויסן ס'איז טאקע געווען א שבועה, און אויפן שבועה טאקע קען מען זיך נישט מתכפר זיין, אבער זאלסטו וויסן עפעס אן עצה איז יא דא, טאקע מיט זבח ומנחה דאס וועט נישט מכפר זיין, אבל מתכפר בתורה, די תורה, אז דער מענטש גייט מיטן כח התורה, פארקערט ער נעמט זיך לערנען, ער נעמט זיך ערנסט ווערן דערמיט, און פארקערט דאס וועט זיין, דורך דעם וועסטו גיין מיטן תורה אין אזא וועג אוודאי וועסטו קענען אנקומען. אביי אמר אביי זאגט די זעלבע זאך און ער לייגט צו אביסל, בזבח ומנחה אינו מתכפר, אזוי ווי די פסוק זאגט אונז אז זבח א מנחה, מיט דעם האסטו קאליע געמאכט, אבער זאלסטו וויסן וואס יא, אבל מתכפר בתורה בגמילות חסדים, תורה אדער גמילות חסדים, וואס דאס זענען נאך די צוויי פעולות אויף וואס די וועלט שטייט אויף דעם, די עבודה דאס האסטו קאליע געמאכט, אבער די תורה, גמילות חסדים, וואס אויף דעם שטייט אויך די וועלט, מיט דעם וועסטו קענען אויפטון. אוודאי טאקע זבח ומנחה דאס וועט נישט ארבעטן, אבער תורה אדער גמילות חסדים דאס וועט יא ארבעטן. ציילט די גמרא א מעשה, רבה ואביי מדבית עלי קאתו, רבה מיט אביי זענען געקומען פון בית עלי. איז רבה דעסק בתורה, רבה וואס ער האט דאך עוסק געווען בתורה, חי ארבעין שנין, כאטשיג בעצם וואלט ער געדארפט פרי שטארבן, ער איז דאך אייניקל פון עלי, אבער נאך אלץ ער האט געלעבט פערציג יאר, די זכות התורה דאס איז אים בייגעשטאנען. אבער אביי דעסק בתורה ובגמילות חסדים, אביי וואס ער האט ביידעס געטון, חי שיתין שנין האט ער געלעבט זעכציג יאר. דערציילט די גמרא נאך א מעשה, תנו רבנן, משפחה אחת היתה בירושלים, ס'איז געווען עפעס א משפחה אין ירושלים, שהיו מתיה מתים בני י"ח שנה, זענען געשטארבן ביי די אכצן. באו והודיעו את רבי יוחנן בן זכאי, מען קומט צו רבי יוחנן בן זכאי, מען געזאגט וואס זאל מען דא טון, די קינדער אלע שטארבן ביי די אכצן, געב עפעס א עצה. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, שמא ממשפחת עלי אתם, עטס זענטס כהנים, קען זיין דו ביסט פון די משפחה פון עלי, און פאר דעם דאס וואס געשעט. דכתיב ביה אזוי ווי ס'שטייט דארטן, וכל מרבית ביתך ימותו אנשים, אז אלע וואס קומען ארויס פון דיך, דיין גאנצע שטוב לדורי דורות, עלן שטארבן אנשים, אנשים פשט ממש ווען זיי ווערן ביי די אכצן. זאגט ער די עצה איז אזוי, לכו ועסקו בתורה, זאלסטו גיין זיך מתעסק זיין בתורה, וחיו און דורך דעם וועסטו לעבן, דאס איז דיין עצה, אז דו ווילסט לעבן, גיי און באשעפטיג דיך מיט תורה. הלכו ועסקו בתורה זענען זיי געגאנגען טאקע, זיי האבן זיך עוסק געווען מיט די תורה, וחיו זיי האבן טאקע געלעבט, והיו קורין אותה משפחת רבי יוחנן על שמו, האט מען גערופן די משפחה משפחת רבי יוחנן, דורך די עצה, דורך דעם וואס ער האט געראטעוועט די משפחה האבן זיי באקומען אזא סארט נאמען. אמר רב שמואל בר ניינא משמיה דרב משמיה דרב, זאגט ער אזוי, מנין לגזר דין של ציבור שאינו נחתם, ווי ווייס איך אז גזר דין וואס איז אויפן ציבור אינו נחתם, ס'ווערט נישט אפגעזיגלט, איין מינוט, אינו נחתם, והכתיב נחתם עוונך לפני, ס'שטייט דאך אין פסוק קלאר נחתם עוונך לפני, נחתם קען מען אויסטייטשן א כ' מיט א ח' קען זיך טוישן, פשט איז אז אוודאי, אפילו ס'איז א זאך וואס א ציבור, אבער ס'ווערט אפגעשטעמפלט, וואס קומסטו מיר פרעגן, מנין פון ווי ווייס איך אזא זאך לגזר דין של ציבור שאינו נחתם? זאגט די גמרא ניין ניין נישט דאס האב איך געמיינט, אלא אף על גב שנחתם, מיין קשיא איז, הגם ס'איז א גזירה וואס איז נחתם, ווי ווייס איך אז נקרע, ווי ווייס איך אז ס'איז א מצב פון א ציבור, קען מען עס צורייסן, קען מען עס צוברעכן, אויפן ציבור? אויף דעם זאג איך דיר, שנאמר ווייל אין פסוק שטייט, כי ה' אלוקינו בכל קראנו אליו, ווי דער פסוק הייבט אן און זאגט אונז, כי מי גוי גדול, אשר לו אלקים קרובים אליו כה' אלוקינו, בכל קראנו אליו, אלעס וואס אונז בעט מיר, אז ס'איז א ציבור, און אונז זעמיר צוזאמען, זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, אונז קען מען עס אייביג צוברעכן, ווי דער אייבערשטער זאגט בכל קראנו אליו, יעדע זאך וואס אונז בעט מיר צום אייבערשטן, יעדע תפילה אז ס'קומט צוזאמען, ס'קומט פון א ציבור, אוודאי קען מען אייביג פועל'ן. פרעגט די גמרא איין מינוט, והכתיב דרשו ה' בהמצאו, איז דאך משמע אז בהמצאו, נישט אייביג קען מען קומען פועל'ן, ס'דא עפעס א שפעציעלע צייט וואס דעמאלטס קענסטו אויפטון. ענטפערט די גמרא ניין, התם ביחיד, דער פסוק רעדט זיך פון א יחיד, א ציבור זאלסטו וויסן זיי קענען אייביג אויפטון, א יחיד ער מוז גיין בהמצאו, איז פאר דעם זאגט די גמרא ניין התם ביחיד הכא בציבור, ווען די פסוק זאגט אונז בהמצאו רעדט זיך פון א יחיד, אבער הכא ווען די תורה זאגט אונז בכל קראנו אליו דאס רעדט זיך פאר א ציבור. פרעגט די גמרא ביחיד אימת, דאס הייסט בהמצאו ווען איז טאקע די תקופה, ווען איז די צייט וואס די אייבערשטער דרייט זיך צווישן אונז, ווען איז די צייט אז אפילו א יחיד ער זאל אויך קענען אויפטון, אמר רבה בר אבוה אויף דעם זאגט רבה בר אבוה, אלו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, דאס זענען די צען טעג צווישן ראש השנה מיט יום כיפור. ער זאגט איך האב א ענליכע מאמר נאך אויך, ויהי כעשרת הימים ויגף ה' את נבל, זאגט ער דארטן מאי עבידתייהו, די צען טעג וואס איז געווען דארטן? דאס הייסט אזוי, דוד המלך איז געגאנגען צו נבל, ער איז געווען א גרויסער עושר, און ער האט אים געבעטן פאר עסן, האט דוד המלך געשיקט צען פון זיינע מענטשן צו נבל, און ער בעט דיך, נבל, זיי מנדב אביסל עסן דא, ער איז דאך אנטלאפן פון שאול, האט ער געבעטן אביסל עסן, און נבל האט געמאכט חוזק פון דוד, ווער איזדו דוד, דוד בן ישי, איך קען אים נישט, ער האט געגעבן פאר אלע די מענטשן וואס זענען געקומען צו אים איין סעודה, און האט זיי פארשיקט. און שפעטער וואס איז געשען איז, ויגף ה' את נבל, דער אייבערשטער האט נקמה גענומען פון אים און האט אים געהארגעט. אבער די גמרא זאגט, די צען טעג ווי ס'שטייט אין פסוק ויהי כעשרת הימים, מאי עבידתייהו, וואס איז געווען די צען טעג, וואס עפעס האט ער געווארט צען טעג? אמר רב יהודה אמר רב, כנגד עשר לגימות שנתן נבל לעבדי דוד. ערשטע פשט איז, אז ער האט געגעבן צען סעודות, די סעודה וואס יעדער איינער האט באקומען פון אים, די צען מענטשן, עפעס א זכות קומט אים אויך אויף דעם, פאר דעם האט דער אייבערשטער געווארט נאך צען טעג. אבער רב נחמן אמר רבה בר אבוה, אלו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. מען האט אים געגעבן די צען טעג, די עשרת ימי תשובה. דער אייבערשטער האט געוואלט זען אפשר וועסטו יא מאכן תשובה, וועסט כאפן האסט געמאכט אן עוולה, וועסט דיך איבערבעטן, אויב אזוי דארף דיר גארנישט געשען. אבער ליידער ניין האסט נישט געכאפט, אויב אזוי ויגוף האט דער אייבערשטער אים געדארפט הרג'נען. איז זעה איך דא ווייטער די צען טעג ווי א מענטש קען נעמען די צען טעג, און אז ער כאפט אריין, ער מאכט תשובה, ער דאווענט, ער פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין, קען ער צערייסן א גזר דין וואס ס'שטייט אויף אים. איז געשטאנען די משנה בראש השנה כל באי עולם עוברין לפניו כבני מרון. וויל די גמרא פארשטיין איין מינוט, מאי כבני מרון? וואס טייטשט דא כבני מרון? זאגט אזוי, הכי תרגימו, אזוי דארף מען עס אויסטייטשן, כבני אימרא, אזוי ווי די שעפעלעך וואס גייען אדורך, אזוי האט מען שוין געשמועסט, כדי צו קענען געבן מעשר, האט מען גענומען אלע שעפעלעך, און עס אדורכגעפירט א דינע קארידאר, וואס נאר דא פלאץ פאר איין שעפעלע אויף אמאל, צען גייען אדורך, עשירי יהיה קודש, אבער אלעס יעדער איינער גייט אדורך פאר זיך אליינס. דאס איז די זעלבע זאך כבני מרון מיר גייען אדורך, דער אייבערשטער מאכט א משפט, און ער נעמט אדורך יעדער איינעם באזונדער. ריש לקיש אמר, כמעלות בני מרון, בית מרון, עפעס א אנדערע א דינע וועגל וואס איז געווען דארטן אין מרון, דארטן איז געווען עפעס א דינע וועגל וואס פון ביידע זייטן גייט עס אראפ, איז מען גייט דארט אדורך איז איין וועג נאר איינער קען אדורך גיין אויף אמאל. אדער רב יהודה אמר שמואל זאגט כחיילות של בית דוד, אזוי ווי די חיילות בית דוד פאר זיי זענען געגאנגען אין מלחמה האט מען זיי געציילט, איז ווייטער יעדער איז אדורך געגאנגען א סינגל פייל און מען האט זיי אזוי געציילט, ווי די לשון איז לשון מרות ואדנות, כאילו זיי באלאנגען צו איינעם, א לשון זיי האבן א אדון אויף זיך, איז דאס קומט די ווארט כבני אימרא. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, וכולן נסקרין בסריקה אחת. זאלסט נישט מיינען, אוודאי דער אייבערשטער נעמט אדורך יעדער איינעם פאר זיך אליינס, אבער ס'נישט פשט אז דער אייבערשטער דארף אדורך גיין יעדער איינער אקעי דאס איז זיין דיין משפט און דיין משפט, דער אייבערשטער זעט עס אויף א בליק, אויף איין בליק אויף זעט ער די גאנצע זאך און פאר יעדער איינעם קען ער גלייך אפמאכן, דאס איז דיינס, דאס אזוי גייט זיין דיין יאר, אזוי גייסטו דיך אויפפירן, דאס גייט געשען, דאס הייסט אויף איין בליק געשעט די גאנצע זאך, נישט פשט יעדער גייט אדורך, איז מחליט פאר דיך און פאר דיך, אקעי נעקסט נעקסט, נישט ארבעט אזוי, בסריקה אחת אלעס קומט אויף איינמאל. ווי די מפרשים זאגן נאך מער ווי דאס, אז ווען דער אייבערשטער נעמט די כלל ישראל און ער איז זיי דן, מאכט ער זיי בסריקה אחת, מען מאכט עס צוזאמען גאנץ כלל ישראל. דאס הייסט אזוי א מענטש באקומט א דין, א גזר דין אויף אים, איז ערשט קוקט דער אייבערשטער, וויאזוי גייט עס עפעקטן די מענטשן ארום? וואס גייט געשען צו זיי? וויאזוי גייען זיי נעמען די בשורה? און אויב צווישן זיין סירקל איז דא מענטשן וואס קומט זיך זיי נישט, דעם דעם שמועה רעה, אדער זיי זאלן האבן דעם צער דורך דעם וואס יענער גייט אדורך, צו דורך א זאך וואס געשעט צו א צווייטן, אז ס'קומט זיך זיי נישט, זאגט דער אייבערשטער אקעי, איך קען דיך נישט געבן דיין עונש, פארוואס? ווייל יענער האט דיך געראטעוועט. וויבאלד דער אייבערשטער מאכט עס וכולן נסרקין בסריקה אחת און אלעס ווערט אריינגענומען אין חשבון, אז דו באקומסט א פאנישמענט, וויל איך זיך אויסרעכענען מיט יעדער איינעם, וויאזוי גייט עס אפעקטן דיינע חברים, דיין קהילה, דיין סירקל און יעדער איינעם אין דער וועלט. אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אויך אזוי געלערנט, היוצר יחד לבם, המבין אל כל מעשיהם. מאי קאמר? זאגט מיר דער פסוק אזוי, אילימא הכי קאמר, דבראני לכולי עלמא, ומייחד ליבייהו כהדדי, ווילסט מיר זאגן דער פסוק זאגט מיר, דער אייבערשטער האט באשאפן א הארץ פאר יעדער איינעם, און יעדעמ'ס הארץ איז פונקטליך די זעלבע, און דער אייבערשטער פארשטייט יעדעמ'ס הארץ, ווייל יעדער איינער איז געמאכט געווארן דעם זעלבן. זאגט די גמרא דאס שטימט דאך נישט, והא קא חזינן דלאו הכי הוא, מען זעט דאך קלאר אז נישט יעדער די זעלבע, יעדער איינער טראכט אנדערש, יעדער איינער פארשטייט אנדערש, איז אויב אזוי וואס פשט אין דעם פסוק? אלא לאו הכי קאמר, היוצר, דער אייבערשטער וואס איז יוצר, איז רואה יחד לבם, ער זעט זיי אלע אויף איינמאל, ומבין אל כל מעשיהם, און ער פארשטייט צו זייערע מעשים, דאס הייסט אויף איין בליק נעמט דער אייבערשטער די גאנצע וועלט צוזאמען, און אלעס זעט ער אויף איין גרויסן בליק.